Hnub no peb cov niam tub tuaj ua teb txiv laus ua xeeb nawb. Tshav ntuj kub kub tag siab os. Los yog kuv ob tug ntxhais thiab kuv tus me tub. Twb yog zoo qhov muaj tsob niag ntoo no rau peb nkaum tshav, yog tsis li ntawd mas ntshe tshav kub heev peb yuav ua cas. Teb txiv laus ua xeeb thiab kab tsib thiab tsawb. Tuaj nyob pem no ces lam ua me me tej niag no kom tau noj xwb os. Txiv laus ua xeeb ces ua muag rau Nplog xwb os, txiv laus ua xeeb na. Nyab Laj muab noob tuaj peb ua muag rau Nyab Laj xwb os. Twb tsis zoo heev, yog zoo mas loj tshaj no, tiam sis tsis zoo es phem phem xwb os. Niag txiv laus no na, fab fab tag siab os. Ib tsoom phooj ywg, tsis tau txawj thaij lam thaij ua dog dig xwb los nej lam pab pab saib thiab ho pab tiv tas rau kuv thiab nawb. Tam sim no peb los pib dob txiv laus lawm nawb. Kuv tus tub ces tau qhov tuaj nyob noj kab tsib xwb kuv tub na. Peb kuj dob tas ntau thiab os, twb dob tau, peb twb dob nto ib kab lawm, tshuav kab no xwb, kab no kab me lawm ces peb sib zog ua seb tav su no puas tag. Yog tsis tag ces tsaus ntuj rov qab tuaj dua. Yog tag ces nyaj tag os. Ib tug yog tus kwv, ho ob tug tod yog ob tug ntxhais nawb. Me nyuam Hmoob toj siab luaj no xwb tab sis lawv txawj txawj ua teb os, lawv tseem txawj ua tshaj yus na. Kuv ob tug tub ces tuaj nyob noj kab tsib xwb os. Luag tej me nyuam Hmoob pem toj siab mas luaj kuv tus tub no ces txawj ua ub ua no tshaj, tab sis kuv tus no ces tau zoo heev li os, tsis paub ua dab tsi li. Aib, neb ua dab tsi os? Aib Thi, Aib Thi ua dab tsi os? Aib Thi ua dab tsi os? Los, me noob, kuv tus me Ab Lis ua dab tsi os, me Ab Lis? Koj noj dab tsi xwb? Puas qab os? Qab ntag. Yog. Hais nyob zoo ib tsoom phooj ywg. Hais, hnub no kuv tuaj pab kuv me ua teb os. Kuv mas keej ua tshaj. Hais ntawd mas txhob txawj hais lus pob, twb hais lus keej keej ne. Txhob txaj muag hos, peb ua tag nrho, peb twb tawm los pem no tas os. Tshav kub tiag tiag, zeg twb txog 1 moos lawm. Peb mam li los mus tsev xwb nawb. Sab tiag. Ob tug ntxhais ces sab sab tus no ces tsis nug kuv mos ces sab tiag. Peb yuav los mus tsev os. Ua teb sab dhau mus. Txog tsev los noj su tag ces tsis muaj teb mus lawm ces los nyob hauv tsev saib lawv tuaj rhuav cov me nyuam tsev ntawm no tag lawm. Lawv tsis pub cov me nyuam yaus tuaj nyob li no. Yuav kom nyias mus nyob lawv tom huas phav kom tag, tsis pub nyob li no, nyob no tsis raws lab npiaj. Ces yuav tau mus nyob kom muaj chaw zoo zoo thiaj li. Nyob li no ces txawm nws muaj dab tsi los cov xwb lawv saib tsis tau. Tab tom tuaj rhuav zaws, cov no yog peb cov nyab lawm xwb os, lawv tab tom tuaj rhuav. Lawv lub lawv twb rhuav yuav tag lawm, ho dua ib cov ces lawv twb rhuav tag li no na. Qhov chaw peb nyob no ces toj roob hauv pes li, soj loj li loj siab li siab xwb os. Nyob rau puag nrad ces yog tus dej loj. Hav zoov li hav zoov xwb nawb. Tim tej no ces lawv muab ua nyom cog pub zaub nyuj, pub rau nyuj. Tseem fab fab xwb os. Ub no ntuj los nag, ntuj nyuam qhuav tu nag no xwb. Tej no tseem fab fab tag siab tsis tau do li os. Ob peb hnub lawv tuaj nyob kom ntev ntev, lawv tu tej no tag ces nws mam li rov qab do na. Do kiag qhov peb nyob xwb na. Lub caij ntuj nag ntawd ces mus tsev tag tsis muaj neeg li os. Peb mus ua teb los txog ces ho los tsom tsom li no rau nej saib xwb os ib tsoom phooj ywg. Peb mam li rov qab saib dua lwm daim nawb.